بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чияс цогидав чи ккунанани, цинги гьагъав чи цогидав чияс чӀвананани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс цогидав чиясда хӀал гьабунанани, чи чӀвазе абун, щибниги хӀакъги гьечӀогун, гьев чиясда тӀадаб букӀунин абун рецӀел босизе, рес кьезе. Гъос абулеб буго досде, дуца гьав чи чӀвайин абун, чӀвачӀонани, дица мун чӀвазего чӀвалайин абун, цинги гъос гъов чӀвананани, гъов жинца хӀал гьабурав чиясда тӀадаб букӀунин абун, къисас, ай рецӀел босизе, рес кьезе. Гьединго жинда хӀал гьабурав чиясдаги тӀадаб букӀунин абун, рецӀел босизе, рес кьезе гьединго. Гьединго нехеца цӀалана, лъикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалареб лъимадуе, гӀемерисеб куцалда чи чӀвалеб загьруялдалъун гьоболлъи гьабунанани, гьев чиясдаги тӀадаб букӀунин абун, рецӀел босизе, жинца рес кьезе. Амма лъикӀабги кошабги батӀа бахъизе лъалеб соналде вахарав чиясе, гъоб загьру бугеб жоялдалъун гьоболлъи гьабунани, яги тӀагӀамалда гьоркьобе гъоб къазабунани загьру бугеб жо, цинги гъос гъоб лъачӀогун квананани, гьеб бокьун чи чӀваялда релълъараб чи чӀвайи бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана чи гӀанкъизавулеб лъелъе, цояс цогидав рехананани, гъосие лъин хъван бугонаниги яги цогидаб жо абун бугонаниги хвасарлъизе рес букӀунареб, гьагъав ччугӀаялъ къучӀананигицин лъелъе щвелалда цеве, гьагъав рехарав чиясда тӀадаб букӀунин абун рецӀел босизе, рес кьезе. Амма гъосие рес бугонани хвасарлъизе, гъоб чи гӀанкъизавулеб лъелъа лъин хъван яги цогидаб жо абун, тӀаде бачӀараб жоялъ гъов гъодинан хвасарлъиялдаса нахъеги чӀвананани, цинги хвананани, гьеб бугин абун бокьун чи чӀваялда релълъараб чи чӀвайилъун. Амма гъосие рес бугонани, гъов чи гӀанкъизавулеб лъелъа жив хвасарлъизе, гъос гъоб хвасарлъулеб жо гьабичӀогун тананани хӀинкъун яги инкар абун, цинги гъов гъове жаниве рехарав чиясда дият, ай 100 варани кьезе тӀалъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو أمسكه شخص ولو للقتل فقتله آخر فالقصاص على القاتل دون الممسك. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, цо чияс цогидав чи ккунанани, чӀвазе вугонанигицин, ай чӀвазеялъе гӀоло ккунананигицин цо чияс цогидав чи, цинги гьагъав чи, ай жив ккун вугев чи цогидав чияс чӀвананани, цинги рецӀел босизе, кьезе тӀадаб букӀуна гъов жинца чӀварав чиясда. Гъов ккурав чиясда тӀадаб букӀунарила рецӀел босизе, кьезе, жинца чӀварав чиясда тӀадаб букӀунила. ولا قصاص على من أكره على صعود شجرة فزلق ومات بل هو شبه عمد. РецӀел босизе, рес кьезе тӀадаб букӀунарила гьев чиясда, жинца цо чиясда хӀал гьабурав гъойтӀалде тӀаде вахине, цинги гъоб гъойтӀалдаса гъоркье гьагъав чи вортанани, хвезеги хванани, гьагъав чиясда, ай гъотӀо тӀаде вахине жинца хӀал гьабурав чиясда тӀадаб букӀунарила рецӀел босизе, рес кьезе. Гьелъул гӀаксалда гьеб бугила бокьун чи чӀваялда релълъараб чи чӀвайилъун. Кида гьеб бокьун чи чӀваялда релълъараблъун букӀунеб, гьагъадинан гьагъав чи гъотӀодаса гъоркьеги хъущтӀун хвананани? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: إن كانت مما يزلق على مثلها غالبا وإلا فخطأ. Гъоб бокьун чи чӀваялда релълъараб чи чӀвайилъун букӀунила гъодинан гъотӀодаса гъоркье хъущтӀизе хъущтӀун гъов чи хвараб мехалъ. Гъоб гъойтӀ жиб батанананийила, гӀемерисеб куцалда жинда рехьаралдасан инсан тӀаде ваханани хъущтӀулеб. Гьединаб гъойтӀал тӀаде вахинеги гьавун, гьагъав чи хъущтӀизеги хъущтӀун гӀодовги вортун хвананани, гьеб мехалъ букӀунел гьеб бокьун чи чӀваялда рехьараб чи чӀвайилъун. Амма гъоб гъойтӀ бугонани, жинда рехьаралдасан гӀемерисеб куцалда чи хъущтӀулареблъун, гьеб мехалъ гъос гъолде тӀаде вахине хӀал гьабунани гъов чиясда, цинги гъов хъущтӀанани хвананани, гьеб бугела ошибка ккун чи чӀвайилъун, хатӀалъун кколела гьеб. وعدم قصد أحدهما بأن لم يقصد الفعل كأن زلق فوقع على غيره فقتله. Яги гъоб кӀиялъулго цоялде къасд гьабичӀонанани, ай нехеца бицараб чӀвазе абун, гьединго именно чи чӀвазе абун, гьелеб кӀиялъулго цоялде къасд гьабичӀонанани, ният гьабичӀонани, ай, мисалалъе босун, гъос чи чӀвазе абун къасд гьабичӀо, пиша гьабизе абун къасд гьабичӀо. Мисалги бачунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Цо чи гӀодов хъущтӀана, гӀодов речӀчӀана, цинги гъов ккана цогидасде тӀаде, гъолдалъун гъос гъов чӀвана. Дун гӀодов речӀчӀана цогидасда тӀаде. ГӀодов речӀчӀиялдалъун дица гъов чӀвана гъосде тӀад дун вортун, мисалалъе босун. Гьединан чи чӀвананани, أو قصده فقد، كأن رمى لهدف فأصاب إنسانا ومات فخطأ. Яги гъоб пиша гьабизе, чӀвазе абун къасд гьабуна гӀицӀго. Именно инсанасде абун къасд гьабичӀо. Мисалги бачунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Дица речӀчӀана мишеналда чӀор, гъоб чӀор речӀчӀул жо букӀуна мишен абун. Гьагъалда дица речӀчӀана чӀор. Цинги гъолда речӀчӀараб чӀор инсанасда щвана, гъов хвана. Дица къасд гьабун гьечӀеблъидал, именно инсанасде абун, мишеналде къасд гьабун букӀана дица. Гьеб мехалъ гьеб кӀиябго масъалалда гъов жинца чӀварав чи ккола, ошибка гьабун жинца гъов инсан чӀваравлъун, хатӀалъун кколела гьеб. ولو وجد بشخص من شخصين معا، أي حال كونهما مقترنين في زمان الجناية، بأن تقارن في الإصابة فعلان مزهقان للروح مذففان، أي مسرعان للقتل. Цо чиясда батананила кӀиго чиясдасан цадахъ, ай кӀиявго чи вуго цадахъ хурхун преступление гьабулеб заманаялъ, кӀияцаго чи чӀваялъулъ хурхен гьабуна, цадахъ чӀвана гъоз гъов. Ай гъо кӀиявго чияс гьабунила кӀиго пиша кӀияцаго, жиб кӀиябго пишаялъ инсанасул рухӀ бахъулеб. Инсан хех гьабун жинца чӀвалеб гьединаб кӀиго пиша гьабуна кӀиго чияс цо чиясда тӀад. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كحز للرقبة وقض للجثة أو لا، أي غير مذففين. Цояс гъов чиясул габур къотӀана, цогидас гъов инсанасул черх къотӀана. КӀиябго хех гьабун инсан чӀвалеб жо буго, жинца рухӀ бахъулеб инсанасул. Гьединаб кӀиго пиша гьабуна кӀиго чияс цо чиясда тӀад. Яги гъо кӀиявго чияс пиша гьабун букӀайила хех гьабун инсан чӀвалареб. Мисалги гьехие Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كقطع عضوين، أي جرحين أو جرح من واحد وعشرة مثلا من آخر فمات منهما. КӀиго лага къотӀулеб буго, ай кӀиго ругъун лъолеб буго. Яги цояс цо ругъун лъуна, цогияс гъов чиясда 10 ругъун лъуна, мисалалъе босун. Гьагъав кӀиясаго лъураб ругъуналдалъун гьагъав чи хвананани, гьеб мехалъ гьаб нехеца бицарабщинаб масъалалъулъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فقاتلان فيقتلان، إذ رب جرح له نكاية باطنا أكثر من جروح. Цинги гьагъав кӀиявги чи кколела жив кӀияцаго чи чӀварав чи, цинги гъов кӀиявго чи данде рецӀел босун чӀвалила. Ай, данде рецӀел босун чи чӀваялъул шартӀалгун цадахъ, шартӀал тӀуран вукӀине ккола, нехеца хадусан Аллагьас хъван батанани жал цӀализе ругел. Щегъов кӀиявго данде рецӀел босун чӀвалев? Щегорехила, Гьагъаб, нилъеца абичӀищха, цо ругъун лъуна цо чияс, цогидас 10 ругъун лъуна. Гъов кӀиявго щай чӀвалев? Щайгурелъийила, чанги цо ругъун букӀине бегьулила, жинца цӀикӀкӀун гӀемер батӀиналда нилъеда бихьулареб рахъалъан асар гьабулевлъун, влияние гьабулевлъун чи хвеялъулъ, чанго ругъуналдасаги, эхиялъ гъов кӀиявго данде рецӀел босун чӀвалила. Ай, цо чиясда батана кӀиго чиясдасан кӀиго пиша абун, жиб кӀиябго пишаялъ рухӀ инсанасул бахъулеб, гьединго хех гьабун инсанги чӀвалеб. Мисалги нилъеца гьелъие бачана. Гьединго хех гьабун чи чӀвалареб букӀайила гъоб пиша. Цояс цо ругъун лъуна, цогидас 10 ругъун лъуна. Гьеб кӀиябго масъалаялъулъ гъов кӀиявго чи ккола жинца гъов чи чӀварал чагӀи, цинги гъов кӀиявго данде рецӀел босун чӀвалила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабизе, гӀелмуялда нахърилълъине. Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.